Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos ma käsitlen AutoCAD Civil 3D pinnaobjekti loomist läbi Autodesk Recap tarkvara. Ühes eelnevates videotest ma olen näidanud, kuidas punktpilve andmestiku sisse tuua otse Civil 3D tarkvarasse. Ja seda sai tehtud siis läbi prospekte baani ja Point Clouds sektsiooni. Seejärel sai selle baasil luua ka pinnaobjekt. Teise võimalusena saan kasutada Autodesk Recap tarkvara, mis on mõeldud spetsiifiliselt punktpilve andmestiku eeltöötluseks. Ja hiljem selle läbi ka tuua siis AutoCAD Civil 3D tarkvarasse eeltöödeldud punktpilve andmestik. Ma alustan sellest, et loon AutoCAD Civil 3D tarkvaras kõigepealt uue tühja joonise või siis valin välja faili, kuhu ma soovin seda sisse tuua. Seejärel ma võin Autodesk Recap tarkvara käivitada ka AutoCAD Civil 3D sessioonil, olla siin Cert paanil ja Autodesk Recap. Kuid mõistagi saan seda käivitada ka programmide menüüs. Käivitatakse Autodesk Recap tarkvara ja selles tarkvaras ma alustan kõigepealt uue projekti loomisega. New Project saan anda projektile nimetuse, näiteks pind 1 ja näidab ära ka asukoha, kuhu ma soovin faili salvestada. Select folder, seejärel proceed. Nüüd avaneb mul võimalus kaasata punktpilve andmestiku faile. Selleks klikin nupul Select files to import. Navigeerin kataloogi, kust ma leian vastav failid. Hetkel ma kasutan lihtsaid txt laiendiga punktpilve andmestiku faile. Valin faili ja open. Ma võiksin mõistagi laadida siia mitu erinevat faili. Hetkel ma piirdun ühega. Selle faili seadeid või failide seadeid kontrollin ma ülalt paremal View and Modify nupual. Klik sellel. Ma näen, et ma saan seadistada filtreerimist, text options, võimaldab mul näha punktpilve andmestiku faili eelvaadet. Panen tähele, et see fail sisaldab esimesel real pealkirju. Seega ma kontrollin, et oleks valitud skip one lines, ehk siis see rida jäetakse importimisel vahele. Mustal taustal siin hetkel veeru pealkirjasid. Need on need, mida siis Recap kasutab. Ja need ei vasta sellele, mida ma just kui ootaks. Seega none asemel teen vasaku kliki ja valin location X, hetkel X-i asemel location Y ja hetkel Y-i asemel location Z. Aga ma panen tähele, et punktpilve andmestiku failist on mul võimalik siduda sarnaselt ära väga erinevat andmestiku. Peaksin kontrollima ka andmestiku eraldusmärki, hetkel on selles failis selleks koma. Advanced paani peal saan ma määrata koordinaatsüsteemi, kuid selles näites ma jätan hetkel selle määramata. Liigun nüüd juba Index Scans sektsiooni ja peale indekseerimise lõppemist saan valida Launch Project. Ma näen, et punktipilve andmestik on mul esiplaanil, saaksin seda nüüd edasi töödelda, punkte filtreerida, ehk teisena ette valmistada, mida täpsemalt ma soovin hiljem Civil 3D tarkvaras kasutada. Redigeerimisi ma läbi hetkel ei vii, seega klikin veel korra Save nupul või Ctrl S ja sulgen Recap tarkvara. Tagasi AutoCAD Civil 3D 2016 tarkvaras, kus mul on siis hetkel uus tühi joonis ja klikin nupul Attach. Nüüd juba navigeerin asukohta, kuhu ma eelnevalt salvestasin Recapi faili, pind 1, see on siis RCP laiendiga, mida ma seeläbi saan sisse võtta, või RCS, valin Open. Mulle võimaldatakse määrata, kuidas ma seda faili linkida soovin. Tegemist on sarnase tegevusega, nagu me järgime ka External References failidega. Ma kindlasti ei soovi märkida Specify on Screen linnukese, kas ma tahan kasutada neid koordinaate, mis on ka punktipilve andmestikus. Ei soovi ka skaleerida, aga Zoom to Point Cloud võiks olla valitud, ehk siis suurendatakse automaatselt punktipilve koordinaatidesse. Klikin OK. Tõepoolest näen, et pealtvaates on punktpilve andmestik mul olemas, vaatan seda isomeetrias, et näha seda täies ilus. Tegemist on siis hetkel lingitud failiga. Kui ma valin nüüd selle punktpilve andmestiku, siis näen ka riba peal erinevaid töövahendeid, mis võimaldavad mul seda punktpilve andmestiku järel töödelda. Siin samas AutoCAD Civil 3D tarkvaras. Sellised võimalusi eelnevas videos näidatud variandi puhul meil ei olnud. Kui rääkida 2016 platformist, siis ühe uuendusen tuli ka seal võimalus, kus ma saan kaasata lõikepinna töövahendid, et kuvada sellel lõike tasapinnal punktpilve andmestiku. Seda ma vaatasin AutoCAD 2016 videotes. AutoCAD Civil 3D 2016 kasutaja leiab aga ühe uuendusena siin lihtsa nupu Create Surface from Point Cloud. Kui klikida sellel töövahendil, kuvatakse lisadialoog Creating Surface from Point Cloud. Saan anda pinnaobjektile nimetuse, näiteks pind 1,
Saan kontrollida pinnaobjekti stiili, mida saan hiljem ka redigeerida muuta ja seejärel klikin Next. Nüüd järgnevas valikus saan tegelikult täpsemalt määratleda, kas ma soovin kogu punktpilve andmestikul oma pinnaobjekti luua või ainult selle osal. Kui soovin mingil kitsamal osal, siis saan valida näiteks ka selle keskmise nupusi Selected Area of Point Cloud. Ja ma võin valida siia ka mitu erinevat, mille baasil siis pinnaobjekt luuakse. Kuna hetkel mina kasutan kogu punktandmestiku massiivi, siis ma näen siin punktide kogu arvuna ca. 3700. Klikin seejärel Next ja viimases dialoogi osas saan ma määrata, mis moodi neid punktpilve andmestiku ehk siis üksikuid punkte vaadatakse ja kasutatakse pinnaobjekti loomisel. Kaks esimest on keskmestamised ja kuna kaasatakse keskmestamisse, tähendab seda, et keerukamate punktpilve andmestiku juures me ei pruugi täpselt esitus saada. Kuid ka see tagamõte on erinev. Nagu me näeme ka siin kirjeldavalt pildil, siis pinnaobjekti loomiseks me võime olla mõõdistanud palju erinevaid punkte. Osaliselt ka punktid näiteks, mis kirjeldavad, ütleme, haljastust. Seega pinnaobjekti loomise juures me ei soovi neid kaasa võtta. Ja seetõttu saangi kasutada keskmestamist, ehk siis pinnaobjekti keskmiselt tasapinnalt ülesse poole jäävaid punkte ei arvestata. See teine valik on jällegi keskmestamine, aga siin juba arvestatakse ka veidi pinnaobjekti kumerustega. Kui aga sa soovid kõiki punktpilve punkte arvesse võtta, siis tuleks valida no filter, sest minu näite juures, kui ma kasutaksin neid keskmestamise võtteid, ma ei saaks kaugeltki täpset esitust, mis baseeruks nendel punktidel. No filter ja create surface. Kuvatakse teade, et pinnaobjektiga tegeletakse, klikin close ja näen seda teadet ka siin all paremas nurgas. Kui pinnaobjekt on loodud, võimaldatakse mul suurendada selle juurde, aga hetkel puudub selleks vajadus, sest see on esiplaanil nii ehk naa. Sulgen selle teavituse ja saaksin näiteks klikkida ja kuna nii punktipilve andmestik kui pinnaobjekt hetkel asuvad ühes kohas, siis selection cycling töövahendit kasutades saan valida thin surface. Nüüd teen parema klõpsu ja võtan võibolla object view. Ja selles aknas saan valida juba visuaalse stiili lihtsalt ümber, et näha, mis täpsemalt siis loodi. Loodi pinnaobjekt, mida ma näen ka prospekto paanil vastava nimega, mille me andsime. Ja kuna tegemist on AutoCAD Civil 3D pinnaobjektiga, siis rakenduvad siia ka kõik pinnaobjektiga seotud töövahendid, võimalused, käsud. See oli viis, kuidas me saame Autodesk ReCap vahendusel punktpilve andmestiku tuua AutoCAD Civil 3D tarkvarasse ja luua selle baasil pinnaobjekt.